Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan pagi hari ini saya akan membaca dan menjelaskan sirah Nabi Muhammad SAW dari kitab Ar-Rahiqul Maktum yang ditulis oleh Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri. Bismillah. Halaman ke-70 dalam bab fi dhilalin nubuwah war risalah. Dalam naungan kenabian dan risalah. Fi gharil Hira, di Gua Hira. Lamma taqarabat sinnuhu sallallahu alaihi wasallam al-arba'in. Ketika umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendekati umur ke-40. Wa kanat ta'milatuhu al-madiyah qad wasa'at asy-syaqqata al-aqliyata bainahu wa baina qaumihi, dan perenungannya itu berlanjut sampai telah meluaskan jarak pemikirannya di antara beliau dan kaumnya. Hababa ilaihi al-khala, dan beliau menjadi suka untuk menyendiri. Fakana yakhudhu as-sawiqa wal ma. Sebelum beliau pergi, beliau mengambil gandum dan air sebagai perbekalan. Wa yadhhabu ila ghari Hira'in fi Jabalin Nur. Dan beliau pergi ke Gua Hira di Jabal Nur. Ala mab'adati nahwa milaini min Makkah. Dalam jarak sekitar 2 mil dari Mekah, atau sekitar 3,2 km dari Mekah. Wa huwa gharun latif tulahu 4 azra. Dan gua itu, yaitu Gua Hira, adalah gua yang sejuk. Panjangnya itu sekitar 4 dira atau 4 hasta. Wa arduhu zira'un wa thalathatu zira'in min zira'il hadid. Dan lebarnya adalah 1/3/4 zira' atau 1,75 hasta min zira'il hadid, dari ukuran besi atau penggaris. Fayuqimu fihi syahrul Ramadan. Maka Nabi Muhammad SAW berdiam diri di sana selama bulan Ramadan. Wa yaqdi waqtahu fil ibadati wat tafkir. Dan beliau menghabiskan waktunya dalam beribadah dan berfikir. Fima haulahu min musyahidul kauni wa fima wara'aha min qadarati mubdi'ah. Memikirkan apa yang ada di sekitarnya dan siapa yang membuat seluruh wujud ini, dan siapa pula yang ada di belakang kekuatan yang mampu mengadakan semuanya. Wa huwa ghairu mutma'innun lima alaihi qaumahu min aqaidis syirqi al-muhalhilati wa tasawwaratiha al-wahiyah. Dan beliau juga tidak tenang dengan keadaan kaumnya yang menganut kepercayaan yang syirik, yang kotor, serta yang gambaran dari pemikiran itu sangat-sangat rapuh dan tidak pasti juga. Walakin laisa baina yadayhi tariqun wadih. Tetapi di hadapan beliau itu tidak ada jalan yang jelas. Wala manhajun muhaddad, dan tidak ada pula jalan yang pasti. Wala tariqun qasid yutma'innun ilaihi wa yardahu. Dan tidak ada pula jalan yang bertujuan yang dapat menenangkan beliau dan membuat beliau ridha kepada kaumnya, yang jika kaum itu mengikuti jalan itu. Wa kana ikhtiyaruhu sallallahu alaihi wasallam
lihadhil uzlati tarfan min tadbirillahi lahu. Dan ikhtiarnya sallallahu alaihi wasallam untuk menjalani uzlah ini tarfan min tadbirillahi lahu adalah puncak skenario, puncak rencana Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjalankan dakwahnya. Wal yakuna inqata'ahu min an syawaghilil ard wa dajjatil hayati wa humumin nasis saghirah. Dan uzlah ini menjadikan beliau terputus atau terpotong dari kesibukan atau kepadatan bumi, kepadatan orang-orang di zamannya kepada dunia, dan kesibukannya terhadap dunia atau kesibukan orang-orang terhadap dunia, serta pekerjaan-pekerjaan yang menyibukkan manusia rendah allati tashghulul hayati, yang menyibukkan diri mereka dengan kehidupan. Nuqtatan tahawuli li isti'dadihi lima yantadhiruhu minal amril azim. Dan uzlah ini, dan saat beliau menyendiri ini di Gua Hira, itu menjadi titik permulaan, titik awal untuk merubah dunia ini sebagai uzlah ini sebagai titik perubahan, dan untuk menyiapkan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menerima perintah yang agung. Fayasta'iddu bihamlil amanatil kubra wa tughayyiru wa taghyiri wajhal ardi, dan menyiapkan beliau untuk mengemban, dan beliau disiapkan untuk mengemban amanah yang kubro, yang besar, untuk mengubah wajah dunia, untuk mengubah seluruh dunia. Jadi Nabi Muhammad bukan hanya disiapkan untuk mengubah seluruh Mekah, seluruh jazirah, tetapi Nabi Muhammad disiapkan untuk mengubah seluruh dunia. Karena Nabi Muhammad SAW yang menjadi Rasul dan Islam adalah rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Wa ta'dili khatit tarikh, dan beliau sejak menjalankan uzlah ini telah merubah garis sejarah. Dabbarallahu lahu hadhihi al-uzlati qabla taklifihi birrisalati bi thalathi sanawat. Allah telah merencanakan uzlah ini sebelum beliau dibebani oleh risalah selama 3 tahun. Yuntaliqu fi hadhihi al-uzlah syahran minaz zaman. Beliau menjalani uzlah ini selama 1 bulan dalam 1 tahun, yaitu dalam bulan Ramadan. Ma'ruhil wujudit taliqah, dan beliau merasakan suasana ruh yang longgar, yang tenang. Wa yatadabbara ma wara'al wujudi min ghaibin maknunin, dan beliau memikirkan, mentadaburi apa yang ada di belakang semua yang ada di dunia ini, dari yang gaib dan yang tersembunyi. Hatta yahina maw'idit ta'amuli ma'a hadzal ghaib indama ya'dhanallahu, hingga sampai waktu untuk berinteraksi dengan sesuatu yang gaib yang telah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu sesuatu yang diberikan oleh Allah, yaitu wahyu, agar Rasulullah itu menyampaikan wahyu kepada kaumnya, yaitu kaum Mekah dan seluruh yang ada di dunia ini. Jadi saat umur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mencapai 40 tahun,
yang dimana umur 40 itu adalah umur yang ideal, tidak terlalu muda dan tidak terlalu tua. Dan di masa-masa itulah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menjalani perenungan yang telah meluaskan, yang membuat pemikirannya itu jauh lebih luas daripada pemikiran di kaumnya yang masih memikirkan hal-hal yang sia-sia. Yang dimana di zaman itu kaumnya masih rusak, peradaban yang rusak, dimana riba merajalela, perbudakan di mana-mana, interaksi sosial yang teracuni, dan lain-lain sebagainya. Itu adalah akhir-akhir peradaban, dan itu adalah akhir dari peradaban yang akan hancur. Dan Nabi Muhammad SAW telah diberi skenario oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalani uzlah, yaitu menyendiri di tempat yang sunyi untuk beribadah dan berpikir. Tetapi untuk saat ini belum diketahui bagaimana ibadahnya Nabi Muhammad SAW saat menjalani uzlah. Karena pada saat itu Nabi Muhammad SAW menganut ajaran Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yang asli, yang tidak tercampuri oleh unsur-unsur pemikiran yang lain. Dan sejak beliau memulai uzlah itu, beliau belum menemukan jalan yang jelas, jalan yang dapat menuntun beliau kepada ketenangan pemikiran, dan yang dapat meridhoi, yang dapat menjadikan beliau ridho ketika umatnya itu memiliki pemikiran itu. Juga uzlah ini sebagai puncak skenario sebelum beliau mendapatkan risalah, sebelum beliau menjadi rasul yang menyampaikan dakwah, yang menyampaikan ajaran baru dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menjalani uzlah ini agar beliau mendapatkan ketenangan ruh, menjadikan ruhnya itu tenang, ruhnya longgar. Beliau selalu bertanya, kenapa kok kenapa kaumku selalu seperti ini? Siapa sih yang memiliki kekuatan untuk menciptakan semuanya? Dan lain sebagainya. Itu yang selalu beliau pertanyakan, dan beliau cari jawabannya ketika uzlah itu di Gua Hira. Dan setelah 1 bulan pula, Nabi Muhammad SAW diberi wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diantarkan oleh malaikat Jibril alaihissalam pada bulan Ramadan. Baik, sekian yang saya sampaikan pada pagi hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.